ekkert svona, við erum hægt öllu þessu, sko. Hvað meinarðu? Fara frá, við erum frá að busa. Uss, þetta er ljótt orð. Hvað bullar þetta? Þetta gekk svo vel í fyrra, þú veist, businunum og það. Uss, þetta er ekki busa, þetta eru nýnemál. Og þau eru vinir okkar. Hér í borgu voru okkur mjög umhugað með öryggi nemenda. Hvað er ekki búið teipið hóttninn eða? Jésús, ertu meitt eða? Hvað, bara ekkert með? Engi skriðandi busar, litlar púpur, misa. Nei, vinur. Hér í borg og við okkur allt nýnum okkar og viljum helst að þeirra öryggi sig í farabróti. Nú engin misa. Engin fiskikör, nú bara mjólk og heiti pottar. Svo mikið kjátt að þig. Drífið ykkur. Hver, við erum að gera það. Þar hefði það börnin góð. Borgaður örugga skólafenginu. Blómstra hér í okkur. Mikið rétt, Arnór. Hér blómstra börnin, borða hollan og góðan mat og koma heim í heimalærdóminu.